Hey guys, nang joto Kaubru Entertainment video channel nai tongnai rao no ang khakchangma yaphaih ou. Ang tini nang joto no brouh ni bai nang joto bai share khe lai ni ye best video script keha snam ye tuibi ha. Abo video script ni mung khe Top Kaubru Actress of 2019. 2019 ni bsing yo Kaubru actress rao sbo sbo top wo tong, chung abo no nai lai nai. Ang si ou abo ni bsing yo nrao ni best favorite actress tongnai hing ye. Je nrao ni best favorite actress no comment box wo comment khe di. Hing khe nung bo video no naithao ya khe like rinai no ta pau di. Abo ni loge loge nung bo channel no subscribe khe kho khe subscribe khe ye bell icon no pho sing ye tong di. Kma ong hing khe je buskang wo bodei ma naithao naithao video upload khe ou, aphuh no nung notification mai ye bini skang nai ni mai wano. Phai di hing khe chung tre balu yamani raisa lai na. Aini keha pho tongnang nai ya, ha, aini Isor ya. Laini jibon sariao ha, buktui haphung tore laini jibon sariao ha. Mokol gaima. Maya ni bukchang torma, nini mnuimung uasikma. Se bkha koloi ha, bkha koloi ha, o madu bkha koloi ha. Sangaidu nangma bai mchang tong nang mi. Se, ang le hor se, ang le sexy se, aini look nu ye, joto borkha ha. Khau ha, sraha nung ya khe ang le tongmai ya, muani rao de ang no ri ye khuinang ha.